Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ раарфӕ кӕндзысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕй алкӕмӕндӕр хицӕнӕй. Ӕвдӕм, стӕм майы алы ветераны хӕдзары размӕ дӕр уыдзӕн чысыл парад. Ахӕм уынаффӕ рахаста нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли. Ветеранты номыл ахӕм сӕрмагонд парады хайад райсдзысты Хъахъхъӕнынады министрады хицӕн дӕлхӕйттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцӕудзӕнис дунейы нырыккон аивады историйы. Курдиатджын музыкант, дирижер Санкт-Петербурджы Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг, Уӕрӕсейы адӕмон артист Гергиты Валерийыл абон ӕххӕст кӕны 67 азы. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ номдзыд ӕмзӕххонӕн, зӕгъӕм ын ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ сфӕлдыстадон куысты ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ. Абоны 67 азы хӕст кӕны зындгонд режиссер Гергиты Абысалы фырт Валерийы райгуырдыл. Уый райгуырд 1950 азы дыккӕгӕм майы Мӕскуыйы горӕты. Фидӕны стыр музыкант музыкалон ахуырад райста Дзӕуджыхъӕуы музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Уый фӕстӕ та каст фӕци Ленинграды консерватори. 1976 азы ссис дирижерты ӕппӕтцӕдисон конкурсы лауреат. Уымӕй иу аз фӕстӕдӕр та фӕуӕлахиз Герберт фон Караяны ӕппӕтдунеон конкурсы. Консерваторийы ма куы ахуыр кодта, уӕд ӕй фӕхуыдтой Марияйы театрмӕ. Уыимӕ 1985 ӕмӕ 85 азты уыд Сомихы паддзахадон симфонион оркестры дирижер. 1988 азӕй та кусы Марияйы театры сӕйраг дирижер ӕмӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕй. 1989 азӕй куыста Роттердамы филармонийы ӕмӕ фӕстӕдӕр та Метрополитен оперӕйы театры ӕрбахонгӕ дирижерӕй. 2007 азӕй та у Лондоны симфонион оркестры дирижер. Гергиты Валерий у бирӕ музыкалон фестивальты организатор, уыдоны хсӕн Гергийы фырты фестивальтӕ, Урс ӕхсӕвты стъалытӕ, Сабырад Кавказӕн ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕгас дунейыл хъуыстгонд у Марияйы театры концерт 2010 азы августы хӕсты сыгъд ӕмӕ пырх Цхинвалы. Концерты ном дӕр афтӕ хуынд «Сымахӕн, удгӕстӕ ӕмӕ фӕмардуӕвджытӕн, дӕуӕн Хуссар Ирыстон». Уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд журналист Артем Боровикы сӕрмагонд премийӕ. Дунейы музыкалон культурӕмӕ йӕ уӕзгӕ бавӕрды тыххӕй 2001 азы ЮНЕСКО Георгийы фыртӕн радта дунеон артисты кадджын ном ӕмӕ йын Уӕрӕсейы президенты барамындӕй та райста фӕллойы хъайтары кадджын ном. Бирӕ сты йӕ хорзӕхтӕ нӕ кадджын ӕмзӕххонӕн, фӕлӕ йын иууыл ахсджиагдӕр у йӕ раттӕг адӕмы хорзӕх ӕмӕ йын мах дӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм йӕ райгуырӕн боны. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Егъау хъусдард здӕхта нӕ нывгӕнджыты архайд райтынг кӕнын ӕмӕ ӕвзонг курдиаттӕн баххуыс кӕнынмӕ. Нӕ бӕстӕйы зындгонд нывгӕнджытӕй сӕ иу Санахъоты Барисыл абон сыххӕст уыдаид 100 азы ӕмӕ йын йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллаимӕ. Зынгӕ ирон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы курдиатджындӕр ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иу уыд нӕ дуджы кадджындӕр нывгӕнджытӕй сӕ иу Санахъоты Барис. Уый райгуырд 1909 азы Цхинвалы. Аивадмӕ зӕрдӕргъӕвд лӕппу 1931 азы ахуыр кӕнынмӕ бацыд Тугъанты Махарбеджы хъӕппӕрисӕй сырӕзгӕ нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. 1930 азы ахуыргӕнӕндон ӕнтысгӕйӕ каст фӕуыны фӕстӕ Барис ахуыр кӕнынмӕ бацыд Мӕскуыйы Суриковы номыл нывгӕнӕн институтмӕ. Сахуыр дзы кодта дыууӕ азы, фӕлӕ уӕдмӕ райдыдта Фыдыбӕсты Стыр хӕст ӕмӕ Санахъойы фырт дӕр фӕцыд фронтмӕ. Хӕстӕй ӕрыздӕхыны фӕстӕ адарддӕр кодта йӕ ахуыр ӕмӕ каст фӕцис 1950 дыккӕгӕм азы. Ирыстонмӕ ӕрыздӕхгӕйӕ Барис нӕ ныууагъта нывгӕнӕджы куыст ӕмӕ йӕ къухы ӕфтыд хорз ӕнтыстытӕ. Уый уыд областон, республикон ӕмӕ цӕдисон равдыстыты хайадисӕг. Йӕ куыстытӕ йын цалдӕр хатты равӕрдтой Третьяковы галереяйы дӕр. Сфӕлдыстадон куыстӕй дарддӕр ма уый кодта ӕхсӕнадон архайд дӕр. Бирӕ азты уыд Гуырдзыстоны нывгӕнджыты цӕдисы Хуссар Ирыстоны хайады хистӕр. Ацы бынаты кусгӕ стыр хъусдард здӕхта нӕ нывгӕнджыты архайд райтынг кӕнынмӕ ӕмӕ ӕвзонг курдиатджын нывгӕнджытӕн баххуыс кӕнынмӕ. Санахъоты Барис нӕ раздӕр автономон областы уыд иунӕг нывгӕнӕг, кӕцыйӕн радтой Гуырдзыстоны Республикӕйы кадджын ном. Зынгӕ ирон нывгӕнӕг Хъотайты Григолимӕ цы иумӕйаг ныв скодтой, уый хайадиста Третьяковы галерейы равдысты ӕмӕ йын уыд стыр ӕнтыст. Аивадуарзджытӕ ма стыр аргъ скодтой Хъотайты Григол ӕмӕ Гасситы Ӕхсаримӕ скӕнгӕ ныв Дауыт Сослан ӕмӕ ус-паддзах Тамарайӕн дӕр. Базырты Стелла, Гӕззаты Елена, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 9 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.